Dison amangboru ro do hami tulangmuna marga Siagian. Na dohot do hami marlas ni roha di naung manjalo pasupasu pahompunami sian tongatonga ni huria i. Tangiangnami ma, sai anggiat ma nasida gabe keluarga na berbahagia, keluarga na turut mangoloi hata ni Tuhanta asa denggan parsaripeon nasida tu joloan ni ari on. Untuk pahompu kami, untuk Angga dan Delima boru Siahaan, selamat menempuh hidup baru. Hidup baru mulai hari ini kalian memiliki hidup yang baru, yaitu dalam satu ikatan pernikahan kudus. Jadi dalam kehidupan yang baru ini, kiranya Tuhan Yesus Kristuslah yang menjadi panutan, Kristuslah yang menjadi tiang di tengah-tengah keluarga, Kristuslah yang menjadi pengharapan di dalam keluarga, sehingga keluarga pahompu kami senantiasa bersukacita di dalam Kristus. Kiranya cepat mendapatkan momongan berkat daripada Tuhan, sehingga sukacita semakin tambah dan bertambah di tengah-tengah keluarga. Itulah doa kami dan harapan kami, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Mauliate. Pasahat hami ma tu hamu, marga Siregar. Ya. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison gokhon do siadopan, joujou do sialusan. Gabe, raja nami. Di hamu amangborunami marga Pasaribu. Gabe, tulang. On ma hami ro sian tulang rorobotmuna marga Siregar Silali. Jadi sidohononku tu hamu amangboru, mauliate ma. Nunga dipaune hamu i ma bere pahompunami tu bagas ni joro ni Tuhan i gabe sada di nasida. Sidohononku tu hamu amangboru, andur hadungka ma togutogu ni lombu, andur hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangboruku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat pahompu kami pengantin berdua. Saya bahasa Indonesia aja dulu ya. Yang pertama, mengucap syukur buat Tuhan bahwasanya semuanya sudah selesai. Tapi pernyataanku pada saat ini dari Ompung, ini bukan dari ending segalanya, bukan terakhir dari segalanya, memulai. Bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Pepatah orang Batam bilang, "Jalan-jalan ke Telaga Punggur, singgah sebentar di Taman Raya." Hendaklah kau bersyukur supaya engkau jadi kaya raya. Emma tutu. Songon i ma sian tulang Siregar di hamu parmusiknami. Santabi jo rajanami. Di hamuna tulangnami, songon i ma nang tulang mangihutnami. Rajanami, raja bolon, mauliate godang ma dohononnami di parhitean ni hata pasu naung pinasahatmu, asi ma roha ni Amanta na martua Debata, disahaphon ma i tu pahompumuna, tu beremuna. Suang songon i ma di las ni rohanami, rajanami, adong hata ni na matua na mandok, ndang sundat pulung ninna, ndang so jadi palia. Ndang sundat iba pasahathon somba ni uhum niba tu hulahula niba, tu tulang niba, tu ompung niba, ndang sibahenon na so sadia. Molo tung pe annon holan tangan na surduk sian hasuhutonnami, rajanami, di na manjalang hamu, nunga pe parhitean ni holong i na sian Tuhanta marhite ulos herbang na pinasahatmu, Amanta Debata manggohi pasupasuna. Asa sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na boi pinasahat ni hasuhutonnami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti hami, rajanami.